¿Qué tal, amigos? Saludos. Acabo de adquirir esta grabadora vintage, de modelo RX 5100. Este, la adquirí con el solo funcionamiento de la radio y pues sí me comentaron que tenía el detalle en el cassette, solo que no he encontrado quien me pueda reparar la radio o que sepa sobre el tema de las grabadoras vintage prácticamente, porque sí es algo batalloso de que pues, no todos le meten mano a estos aparatos y pues sí me gustaría darle solución, repararla y pues tener la colección. Pero la radio está funcionando al 100. La radio sí está funcionando bien. En el momento de moverle la perilla está funcionando bien. El detalle ya es cuando uno selecciona la opción de cassette, emite un ruido. Ese es el ruido. Y también cuando uno le da opción de play para reproducir el cassette, también emite más ruidos más frecuentes y más molestos. Pero si está funcionando, se gira. El problema es ese detalle, no sé si por la cuestión del traslado, de donde llega la mercancía, se haya dado un mal golpe, o ya por el uso del tiempo. Y pues sí me gustaría ver si no me podrían asesorar, ayudar con un diagnóstico sobre la falla que puede presentar esta grabadora. Y pues la verdad sí me gustaría echarla a andar bien, ¿verdad? Para tenerla en la colección. Pero es el detalle que ahorita con el que cuenta. Ojalá y alguien sobre especialista sobre este tema me pueda asesorar o dar el diagnóstico sobre el problema que presenta y si tiene arreglo y si tiene solución, más que nada, o ya es nomás para funcionamiento de radio. Ojalá y me puedan asesorar en esa cuestión sobre este problema que presenta la radio, y ojalá y me puedan asesorar. Les agradezco por la atención y pues ojalá y pueda echarla a andar. Gracias. Saludos.